Продукци шайне епле ӳстермелле, предприяти тытӑмне камӑн аталантармалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене паян бизнеса йӗркелеме пулӑшакан форумра сӳтсе яврӗҫ. Пахалӑх кунне халалланӑ мероприятие республикӑри предприяти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Предприяти епле аталанасси продукци пахалӑхӗнчен нумай килет. Экспертсем тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекен усламҫӑсем яланах малтисен ретӗнче пулнине палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре паха тавар туса кӑларассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Форума пухӑннисем бизнеса аталантармалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Усламҫӑсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине республика Пуҫлӑхӗ те палӑртрӗ. Пахалӑх енӗпе ӗҫлекен пӗтӗм тӗнчери организаци ертӳҫи Геннадий Воронин предприяти тытӑмне тухӑҫлӑ йӗркелесе тӑрас ыйтупа калаҫрӗ. Хальлӗхе Раҫҫейри хӑш-пӗр продукци шайӗ уксахланине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗршыври усламҫӑсен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Паха тавар хаклӑрахпа сутӑнать, ҫавна май республика бюджечӗ те самаях пуянланать. Ҫакна шута илсе республика ертӳлӗхӗ ҫӗршыв тулашне ытларах продукци ӑсатас енӗпе уйрӑмах тӗллевлӗ ӗҫлет. Форума пӗтӗмлетнӗ май чи маттур усламҫӑсене парнесемпе тата дипломсемпе чысларӗҫ.